Imartangaatsiarsuup tassa Qaanaap avannaatungaaniittup misissuiffigineqarnissaa isumalluarfigineqalereerpoq. Qaqugu aallartissuaq misissuinissaq? Tassa Qaanaamiinnitsinni ataatsimiititsinni saqqummiupparput Qaanaap avannaani kujasinnerusortaani imartat misissorneqanngitsut aalisarnikkut periarfissaalernissaat siunertaralugu misissuiffigineqassasut. Taannalu massakkut maani Nuummi uteriarnitsinni susassaqartut ataatsimeeqatigisavillu pillugit qaqugu pinissaanut aammalu soqutiginnittut maani attaveqarfiginissaat tullinnguuppoq aamma Qaanaarmiut peqataanissaat soorunami pingaaruteqarpoq tassani suliaqarnermut ilaatissallugu. Una tunutsinnut assiliaq takoriarutsigu imartarujorujussuuvoq. Qanoq ersaritsigisumik neriorsuisinnaavisi ilumut sumi imaattoq misissuissallusi? Tassa maannakkut ilisimaneqarnera killilerujussuuvoq, pingaartumik ukiunerinnaani aalisarneq massakkut ingerlasarpoq. Taamaammat aasaanerani piniakkat najuttarnerat kisianni taanna uniffiginagu aalisarfigineqarsinnaasut inuutissarsiornikkut ineriartorfigineqarsinnaasut pillugit misissuisoqarnissaa soorlu siorna assigivaa Tunumi misissuinerput. Tassa neqeroortitsigut misissorusuttunik misileraanermut taallugu taakkualu aamma isumaqarpunga periutsit atorsimasut iluatsilluarsimanerat aamma maani avannaarsuani atorsinnaavagut taamatut iliuuseqarneq. Suummi misissuiffigissagassiuk una assi eqqarsaatigigutsigu, suut misissuiffigineqassappat? Tassa maannakkut Upernaviup avannamut killeqarfianinngaanniit avannamut imartut misissorneqarsinnaasartaat taanna misissorneqartussaassaaq. Aamma aalisakkat suut pisuussutsit tamaani aalisarneqarsinnaanermut periarfissaanersut misissorneqassapput. Aammali kisianni ajornartorsiutit ilagisaat tassaavoq immap naqqata misissorneqarsimannginnera nalunaarsorneqaranilu massakkut aamma taanna oqariartuutigineqarpoq misissorneqassasoq. Tassa ullumikkut atortutigut siuarsimaneq aallaavigalugu 3G atorlugu itersusersiuineq immap naqqanik aamma pisinnaasoq taanna neriuppunga iluatsissasoq. Kisianni uagut susassaqarfitsinni tunngasuni aalisakkat pisuussutigineqartut taavani misissorneqarnissaat maani suliarineqarpoq. Tassa aamma aalisartut imatut neriuutigisinnaavaat inerniliussamik saqqummiinissarsi qaqugu? Tassa massakkut angalasimanitsinni inerniliussat tassa aalisartut aalisarnermut ikaarsaarnermut tunngatillugu suut aporfiunersut oqaloqatigisimavagut, taassumalu malitsigisaanik taavaneeqatigisimasugut KNAPK allallu Naalakkersuisut taava ataatsimut eqqartussavarput alloriarfissagut. Maani uagut KNAPK aggersussallugu oqariartorfigereerparput taakkualu maani. Tassa qanittumi. Suu, taava uani naatsorsuutigaara inernerisaat aammalu siunniussat pillugit avammut saqqummiussaqarumaarluta qanittukkut. Qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu.